Bila kada hapal pang nih, amun kada hapal, ikam tu aku gundul. Ujarnya, nini ni hapal kah kada kah pina waninya maancam-ancam, kalau pina kada hapal. 10. Sebutkan, jar nini. Satu apa? Jibril. Dua, Mikail. Tiga, Israfil. Empat, Izrail. Lima, Utuh Kacil. Anam, sakalinya sampai ribuan 11. Di mana sasatnya nang sabuting ini? Oh, sakalinya nang paninian dasar bujur kada hapal. Tabuat jumlah malaikat Utuh Kacil saikung. Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail datang kepada Rasul. Ya Rasulullah, ubasyiruka, aku, nubasyiruka, kami nang ampat ngini, nang LL tadi. Nya salapan ni ampihan lagi, tapi bila nang ampat ni, bila saikung malaikat saparapat jam, ampat malaikat sejam. Itu kan lawas lih. Jadi, nubasyiruka, kami handak memberi kabar gembira kepada kamu. Ujar Nabi, kaya apa kisahnya nih? Ujar malaikat Jibril gini, Muhammad, apabila di kalangan umatmu itu nah, membaca salawat kepadamu 10 kali setiap hari, 10 kali baca salawat, makanya pakai salawat aja. Handak panjang salawat kamilah, handak panjang lagi salawat badar 10 kali. Nah. Anam amurruhu ala sirati kal barqil khatif. Kaina inya menyeberang siratul mustaqim, ujar si malaikat Jibril. Bila menyeberang siratul mustaqim, aku nang maantar ke seberang kal barqil khatif itu. Tapi bila sehari itu jangan kurang pada 10 kali. Nang panjang kah, nang handap kah, jadi sepanjang-panjangnya baca salawat lagu Ayu Ting Ting mang hapal lah, apa salawat kamilah kada hapal? Hapal lah kalau salawat kamilah? Hapal kada? Ngaran kamilah salawatnya kada hapal. Ganti haja ngaran Adulah. Ana amuru ala sirati kal barqil khatif. Aku nantinya maantarakan menyeberang siratul mustaqim. Siratul mustaqim tu buai halus banar. Suah lah melihat? Kada suah lah. Sama ngarannya. Kisahnya halus. Bakisah ini dasar bujur. Percaya ya lah. Masa pian kada percaya lawan ulun? Nang dikisahkan abah lawan mama warik wan kukura batanam pisang tu pang percaya? Masa ada kukura batanam pisang? Masa ulun kada percaya kaitu tuh. Oh, percaya banar. Nah, nanti malaikat yang maantar. Tapi salah pananalinya, pananali kalau salawat 10 kali sehari. Itu nang paling enteng. Kok punya guru pang bab salawat ulun begitu aja nang disampaikan. Kadada ulun nang apa nang rancang-rancang malam ini. Ulun sama ya lawan pian pada handak mendengar tausiah Habib jua. Tapi disuruh mambukaakan. Guru, anu guru tahu pada ulun patut mambukaan. Nah, salah paham pian. Buka kisah gitu. Yang kedua, ujar malaikat Mikail. Ulun handak membacakan Arabnya pun tapi anu jua. Pian ulun kisahi bahasa Arab kada tapi mangarti jua sakali. Mun ulun pandiri pian bahasa Arab ngarti lah. Kada, ulun kada bisa jua bahasa Arabnya. Tak bisa bahasa Bakumpai sadikit. Ulun buai sabujurnya di Marabahan 9 tahun. 9 tahun bujur-bujur makan di Marabahan sampai wayah ini nang bahasa Marabahan, bahasa Bakumpai itu kada tapi paham kada. Iyo, tiap iyo tahu. Maka bila sabuting kemudahan iyo ini bisa membahayakan. Jadilah itu hukuman iyo. Tapi kata kalau ikam, iyo, kan sambil ngora, bamodal iyo aja sabuting. Ujar malaikat Mikail, nanti dihalau di padang mahsyar, di mana matahari hanya sejengkal dari kepala. Tahulah pian sejengkal? Sakilan. Uma gurunya matahari sakilan pada kapala. Kada kawa membayangkan aku. Kada nyuruh pian membayangkan jua. Pokoknya sakilan daripada kapala. Panasnya, dahsyatnya luar biasa. Kaina kahausan, ujar Mikail. Imbah sudah kahausan, kaina aku nang maminumi. Ujar si Mikail. Nah, jadi Mikail tu kaina pian bila pian rajin bersalawat, apa buka kitabnya dahulu. Bila pian tu rajin bersalawat, kaina malaikat Mikail kaina di akhirat tukang minumi. Lalu guru jar kina di akhirat tu Mikail basangu cirat lah. Aku tu. Pokoknya ulun mambacakan kisahnya kaya itu, basangu cirat kah, basangu tajau kah Mikail, tasarah sidin ai. Itu kisahnya pokoknya kita ni disuruh minimal satu hari itu bersalawat 10 kali. Ya, sudah. Jibril, Mikail, kemudian Israfil. Kami melihat ya bacanya, kami tapa huruf. Berapa buting sudah? Dua sudah. Ulun janji sajam tadi. Kalawasan nggak sajam? Kalawasan nggak? Ada. Ini ada satumat juga kaina mun kalawasan. Sama orang membawa iwak tuh. Maiwak nih kulihan banyak ai membawa iwak. Besok yang banyak. Buat terus nang ganal, buat rumah binan sih. Sasar jauh membawa sasar barat. Dikurangi, dikurangi, dikurangi. Nah, asal membawa 20 kilo, himung banar nih membawa. Sakalinya handak bawa 20 kilonya kada sanggup lagi. Iwak tuh sasar dibawa, sasar apa namanya? Sasar babarat gitu. Nah, kemudian malaikat Israfil, ujar Jibril tadi, aku akan mencabut apa? Aku akan mengantarkan inya menyeberang Siratal Mustaqim. Ujar malaikat, anu, ujar malaikat Mikail, aku tukang tuangi kaina bila inya kahausan. Ujar malaikat Israfil, aku senantiasa sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah tidak mengampuni dosa orang yang bersalawat itu, aku tidak akan bangkit dari sujudku. Jadi malaikat Israfil tu mendoakan, memintakan ampun kepada Allah bagi mereka yang bersalawat kepada Rasulullah. Tadi pian berapa kali sudah bersalawat tadi? Kawa lah mahitungi. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Nya kita mengulir. Makanya jar Nabi, kafa bil bukhli man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Cukup orang tu dikatakan bukhli, bakhil. Bakhil. Bakhil tu buai lawan kikir lain. Ingatakan kena bulik ka rumah, bakhil tu lawan kikir lain. Kalau urang baduit, bakhil itu katuju mamintai andih urang, mambari urang kada mau. Tu bakhil. Bakhil itu maminta lawan urang kada, mambari urang kada. Saraba kada, maminta kada hakun, mambari urang kada hakun. Tu bakhil. Ada kikir, kikir. Mana tukang dah? Oh, tukang. Tahu ai kalau pian dikikir. Lihat ai gergaji tuh. Nang ngaran gawian kikir, gigi gergaji haja lumur dapatnya. Inya pang kada. Jadi bila maminta katuju, mambari kada hakun, kikir. Malam nih bisa ada jua kutak baidar nih, surban Habib baidar hari ini malam ini. Ya, maisi mana nih, nah, ulun ni bila tapi kalau kisah duit aja tuh. Soalnya bila ada tuh ada duit urusan lancar. Tapi nyaman banar urang baduit, duit mambawa ka surga duit jua. Bawa ka nih duit kita nih lah, duit kita nang bakabat di rumah kah? Berapa miliar? Berapa miliar kan duit di rumah? Ada 2 miliar, ada 3 miliar kan? Ada nang sajuta, ada 2 juta, ada 5 juta, ada 10 juta. Ini nyambatinya mana aja cari duitnya aja nang alim. Nah, nang itu tuh kita tabung untuk akhirat. Kita infakkan di membangun pondok pesantren. Ini pian-pian ini pacang ulun lihat calon mayat barataan. Ada jua kan nang umur 100 tahun lagi ya. Nah, bila pian sudah meninggal dunia, pian-pian sudah meninggal barataan, ulun pariannya tadudi. Kenapa aku, nah, aku nang mati dahulu. Nah, ini semuanya kita ini kaina amal tuh putus. Kecuali tiga perkara. Pertama, sadakah jariah. Ya, nang pian sumbangakan di sini. Biarpun pian kada bangaran jariah, tapi pian bersedekah, catatannya sedekah jariah. Mun gitu rugi aku bacatatnya. Rugi aku bersedekah apa? Catatannya sedekah jariah. Kada sejadah, kada sejadah, kada sedekah aminah. Ayo lah, sedekah jariah cari aja di dalam hadis tuh. Samunyaan sedekah jariah, kada ada sedekah aminah. Itu ngarannya si Aminah basadakah, bawakaf, bainfak untuk pondok pesantren, itu namanya sadakah jariah. Walaupun ngarannya Aminah. Si Adul bainfak, basadakah untuk pondok pesantren, tetap namanya sadakah jariah, bukan sadakah Adullah. Kalau ku pang pina ngaran, aku coba kebalik ngaran, dia supaya banyak basadakah. Siapa ngaran jariah? Biar ngaran jariah, mun kada basadakah, tetap ai malar. Nang kedua, ladangnya. Kedua, ilmu dan bermanfaat. Ilmu dan yang bermanfaat tuh, ya di sini menggali ilmu di pondok pesantren kita, titip anak-anak kita handak jadi urang alim. Titipannya di mana? Di pondok pesantren. Jangan dianggap, oh, ya bila sekolah pesantren itu ja ngalih cari gawian. Gawian banyaknya padang sawit. Nang sarjana aja padang sawit jua. Oh, orang pondok pesantren tidak bisa jadi pegawai negeri. Ngaramput ulun jadi pegawai negeri, pondok pesantren jua. Apalagi orang nggak sekolah pondok pesantren, kada kawa bebini ampat. Wah, emang ada. Orang sekolah di pesantren itu bagaikan orang menanam padi. Padi yang ditanam rumput akan tumbuh. Tapi kalau Anda menanam rumput, jangan harap padi akan tumbuh. Pahami ha surangan situ. Nah, pada ilmu yang bermanfaat. Yang mendapatkan ilmu bermanfaat di pondok pesantren. Yang ketiga, au waladin salihin yad'u lah, anak yang salih yang mendoakan orang tuanya. Ini kita-kita nih pacang matian sudah masuk di dalam kubur, anak aja mendoakan lagi nah, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dosa abahku, amamaku. Yurfa'ul adzab bida'watil ahya, akan diangkatkan azab kubur dengan sebab doa orang yang hidup, anak mendoakan. Napa kita tinggali anak bilang, hah, nang kaya biawak. Kada tahu dia apa-apa. Orang kuitan meninggal, inya pina potongan nang kaya orang setengah gila, setengah waras, mata habang. Napa kah kada tahu jua. Sasadangnya inya tulak ka warung Jablay. Ulun kada paham jua napa kah maka sampai urang warung Jablay itu kan jua. Ulun maartiakan Jablay itu napa? Anu jar, jarang dibelai. Makanya tuh dibelai urang. Nang laki sudahnya, nang itu macam-macamnya. Iya, pokoknya ngaran urang Jablay, urusan itu, urusan itu kada tahu. Nah, au waladin salihin yad'u lah, anak yang saleh yang mendoakan orang tuanya. Di mana? Mancitak di pondok pesantren. Kita ni pacang matian, Bu, barataan. Harta titip, Ilmu kita cari, sudah dapat kita sampaikan kepada orang lain. Jadikan anak generasi kita yang kalau perlu ketika kita meninggal dunia, anak kita yang memandikan, anak kita yang mengimami. Ini kada kuitan meninggal, nah anak paling buncu memaraki kada wani. Kuitan meninggal, kada wani meparak, sisingut kada panjangan. Kikis saja sisingut tuh. Ini orang anak yang saleh, ketika orang tuanya meninggal dunia, paling tidak dia ikut mensolatkan. Kalau perlu mandi inya, maimami inya, kan gitu. Nah, sudah. Yang keempat, malaikat Izrail. Nah, keempat, bilang keempat habis sudah. Mun sampai ke malaikat Ridwan, lawas banar kita tuntung subuh. Ada orang mabuk, gue. Orang mabuk, ujar nang kuitan. Nah, ikam ni sadang-sadang, nah, kaya sudah ampih-ampih mabuk, jangan lagi. Kenapa, Mak? Ikam bila mabuk kaina dimasukkan ke dalam neraka. Kada apa-apa, Mak. Nyamannya, kada apa-apa, Mak. Ulun ni, Mak ai, pasti masuk surga. Masa ikam nang mabuk nanti lain masuk surga? Iya, ulun ni pasti masuk surga. Kenapa? Karena, Mak, penjaga surga itu kai ulun. Siapa? Baisi kai ngarannya Ridwan. Abahnya ngaran Abdul Malik, kainya Ridwan. Jadi, apabila abahnya mangarasi masukakan ke neraka, kai manarik ke surga. Oh, dintu lih jar nang kuitan mama. Mun itu nang anak ikam ai, tasarah ikam ai lagi. Itu sama pada bungul badudua. Yang keempat, malaikat Izrail. Ana aqbidu ruhahu kama aqbidu arwahul anbiya. Orang yang bersalawat kepadamu Muhammad, nanti aku akan mencabut roh orang yang akan meninggal dunia itu seperti aku mencabut rohnya para nabi. Nih kita nih, jaka kawa, jaka kawa tu lih. Ini kahandak kita, nya barang aja, jaka kawa, mudah-mudahan hayalan jadi kenyataan kan. Nah, jaka kawa handak meninggal dunia tu tenang, nyaman, handak meninggal ditampaiakan oleh Allah, ni surga ikam nah, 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 uma nyamannya. Tapi mun handak bahayal surga, cucukakan lawan gawian. Ngaran, siapa ngaran? Nurjannah, artinya cahaya surga. Gawian, gawian surga. Ngaran siapa? Ridwan, penjaga surga. Cucukakan. Penjaga surga biar buntat banar urang. Ayo, ngaran Ridwan, penjaga surga, urangnya liwar buntatnya. Tahu lah pian buntat lah. Buntat tu talahan pada macal lagi. Aku akan mencabut roh orang yang bersalawat itu sebagaimana aku mencabut rohnya para nabi dan rasul. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu, malam hari ini, malam pergantian tahun, malam yang dibangga-banggakan oleh orang-orang Yahudi dan Nasrani, kita isi malam akhir tahun ini, karena kita hidup berada di tahun ini, kita juga menggunakan, apa namanya, tahun Masehi, kita mengisi pergantian tahun ini dengan bersalawat. Harapan kita, janji malaikat yang empat itu dapat kita raih. Nah, malaikat Jibril, malaikat Jibril nanti akan mengantarkan kita menyeberang Siratal Mustaqim. Malaikat Mikail menuangi minuman ketika kita haus di halau di padang mahsyar. Malaikat Israfil nanti senantiasa akan memintakan ampun kepada Allah. Kemudian malaikat Izrail mencabut roh kita dengan mudahnya bagaikan mencabut roh para nabi dan rasul. Dan intinya kita bersalawat, harapan besar kita nanti kita dapat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian yang ulun dapat sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.